This is Emakhaya Podcast. Molo nemakhaya le yi-emakhaya podcast mna ke ndingu Alex Picket utsilili umkwayi andihambi ndedwa namhlanje sibe nenyweba ke yokuthi sivizithelwe ngumtshana uThimna Schoolboy the champion wena mtshana. Yes. Yes, amanthonga ke mthana mani khasa ungene endabeni uqale nje usixelele ngubani uThimna kumuntu ongakwaziyo mhlambi ungathi ngubani uThimna uzichaze nje qaba mthana. Okay, uThimna Majana siCumakana uChangiso Sikhombe. Yes. Ndinzalwana lapha eCumakana. Yes, bro. Kulapho YT. Awusibeke mthana mhlawumbe wona lihlanganise kanjani inqindi? Yazi laba nqindi kangile azinalene nebhola actually because ndayijimini ndiyebholini la ngifumana ijimi amanqindi. Sahlala ne-Power-Nation le yasebhongweni. Yasebhongweni yozini, yes. Sahlala ne-Power-Nation but kwanetha apha estadium kwanetha then njengenetha yayeka imatch. So lamajito anele komna i-brothers kakhulu. Yes. Lose phakathi kwafika. Umloya uqoqa pha. So nathathwa ngabo bathi masine emanqindini. Phofu nomloba beqala ngela xesha bathi omabhenki abasikhokhelayo babo. Akhe sine emanqindini bathi nandi lo qala cingisise ke ndathanda ucinga kakhulu mna. So awuveli wenza andivale ndenze. So ndabayeka bahamba but ndahlala ndacingisisa uba ndiya ngaphi ndigodwa ukusithini ngendalandela nami. Emanqindini ndabona amanqindi ndafika ke hey ngamfutshane ngomngakwenza. So Abanye babiza uPelije kanti name akubangcwetshile. Inoba Orlando coach uRas. Inoba yonto yenziwa nokwafutshane. So walandela ke ngalandela xa ngifika okay kugcwele then ndawubona ntangabama then kwathiwa kwaku-Friday then kwathiwa singabuya Monday so jima kahle seyiphumana ejimi then Monday ngayo nifikela kubani ke bebije kayiveze ngibalo ewanamukelayo ucoach enafike khona. Okay ucoach uthi Msani Mofu ohlala apha emasimini naye. Okay. Nguye umuntu owandenza lo nto nguye namhlanje. Oh okay. Wakunika le platform. Wanika Yes, yeah, pick up. So Monday nabuye ukomna omabheki uyaqokelela ke then nami mandifake ndiye ndafaka ikiti yami la ejimini but unozala ke nomakhulu uyageyise la because that time uwaxhifizwa that time ndina-9 years nqa. So nje ngiqalona 9 years so umakhulu babeyageyisa la but okay angile zami hayi kalojonga imandikubeke imandinibeke plus pha nge-80s xa sasikhula ne cause ke thina ke ngosisi-legends ngosipras ne nge-80s pha ngosikhula combining i-90s inqindi belibethwa kulo le ntwana komalume balo kakhulu ukhona ubhutana phaya nomzi wabantu yo bra so ke ngobona bathe xa besiva into yokujoyine inqindi bavuya. Bakwazi ukuthetha nomakhulu bona nomama ukuthi bangeke and nabo nozala bayabakhetha ngosiqinisekisile uyanemedals. Uthe usena-9 masibuye kanini umtshana ndifuna siyi-catch up kakuhle kwenzele Emakhaya podcast iintanga zakho nabanye bayilandele ekutheni this thing iqalwa usesemncinci so ndifuna ke ngoku kula age sesibambile ubuna-9 waye ejimini Monday wafika najima ejimini Monday. Ndifuna ke ukukwazi ukuthi mtshana ngokufikayo ufike kule ndawo bungafunika cause uchilo wathi ngosingqondo yakhe ibingekho pha ubucingisisa uthe ufika kwakho ngala Monday yanjani feeling yakho sentsho wabona kanjani ke ngoku phakathi kwakho neboxing kwaba khona ubudlelwane mhlawumbe wabufilayo. Xa usongumntana into ezininzi uyathanda uzitry xa ngumntana ucingi kakhulu like usendifika phana ndokhe ncima okay cause neesoka neerabhi ezidlalayo ndave senadlala cause ungumntana so yes champion yes so that's a good point. So ndadofika pha okay naqonda okay xa ufundiswa uqonda okay imnandi le makhuyizame nje kancinci then ke ngoku sava uba there's a fight kwakulaa veki ifika nayo nge-weekend fight then ukomnye uyandifundisa ke babesenza i-competition kuye
i-brothers umcacisi no Anele bazi brothers benzi bakhompyutha utrainer wena umcacisi ukutrain umlo then umabheka utrainer mna so bafuna ukubona ngubani first learner ngubani ozoba i-boxer right between mina nomlondo bona sebegood sebeyazi le wena baneminyaka emibini nomithathu bedlala cha bakhuthaza amajita bakhuthaza thina because nani friend kaAnele at that time yes wayemdala then basiqhuba okay la week but I think it was Thursday ke ngoku then shake day 1 before you fight ibe ngomgqibelo then ucoach azobona ngokwakhe manje icoaches ziqala zikhinde ziniyeke then zibone ngoku xa kambe ixesha ba okay ubani uyafunda okay angayiyo lewe unayo potential uba iboxer yes then ngokwantathu ucoach wathi okay uzawudlala ngomgqibelo wena because sebona ba zikhona into nje sifundeleke xa ngifika nayo then ngoku weekend yafika win fight yami nami wow yaba into kaMthalo okanye awuyazi noma konjani busy points singaphi rounds izintathu okay then ndabona okay man ndingayidlala because imnandi uyadlalelaphi niphumile or lapha ehondweni okay uyamlungisi wona uyamotivate then namotivated nami so nonozala ke bayindlini na bayavuya bayibona manama bakhe bandike bandibone then kwaye kwathini kwenzeka njani like kuhambo lwenu namajita sebona ngokuba uyayibetha lewe because uyiwinile fight yakhe yokuqala so sibalisela ke nezilandelayo to be honest amajita ancede kakhulu ukuze nawo ndibe ngomntwana namhlanje because omabheka ukubona like zayibeka kanjani xa nizi friends enenza into eyi-1 I feel like uye ukhuthazeke nangomnye apha kwabantu uhamba nabo yes umabheka at that time bebe-good kakhulu so bembukela nomlo dedicated kakhulu ejimini eyi-hard worker so nami ngikwazi uba okay ndifunde into amajitini ndilinganise xa ulinganise uyancedeka sometimes ezokweni so ancede kakhulu amajita ancede kakhulu andingene nje nami kancinci yeyiphi iboxer ke ngokukhule wena uyibukela besides ba ububizwa ngoBaby Jake I believe ba wena udlale inqindi uBaby Jake sengasabethi ne okanye segugile hawo wakhumbuza yiphi wena iboxer ukhule imentor yakho amajita wamaninzi amajita engikhule nobukela but mhlambe eMamonti kwezi sezithenishile iziprofessional okay kamajita seMonti kandi wabukele kakhulu efonini awekho kakhulu compared to iboxers za overseas so ngikhule nami nale peer pressure ka Floyd Mayweather yes big up so nami nimbukela umjita but umjita okay bentaka izinto ezifew kuyo umjita like i-defense intoni then ke ngoku ndasiye nami ndimuvela to abanye abantu ngonisiye nami ngikhula ndiba nenqondo cause ibi-peer pressure lika-Floyd because kunqulwa ngayo elixesha lethu because oBaby Jake bengababukeli because ngabantu badala yes i-boxing iyatshintsha ubakho izinto new champions so kukho ibhoy endithanda nyana ekuthiwa nguHaney Devin the Dream Haney so ngithanda kakhulu yabona ukuthi thina uqoqa uyichampion yabathwebu asiyazi thina lo ntwana i-boxing yami similar kakhulu to eyayo because ninzi into ezithathayo ukuthi unlike uFloyd uzawuthatha into ezimbalwa nje but umjita unmotivate kakhulu yephi iqolo andikhozama uba racial France okanye ntoni yephi yona i-race ntwana umhlungu i-Black American okay so uyintoni Southpaw orthodox okay wena nani Southpaw but ndiyamthanda umjita ndiyamthanda and into ngizawuthina animthandiswa i-peer pressure again because ungafika ubona ubuza ifenzi zakhe zimbalwa ifenzi zakhe ngimthandela loo nto kodwa i-champion uyamura champion kakhulu khawucacise nje champ kumuntu ongayazi i-Southpaw ne-orthodox ungaqala nge-Southpaw i-Southpaw bathi lefty linxele then ke ngoku i-orthodox i-right handed wawina ke mntakwethu umama nomakhulu bebengafuni ba ngena kula manqindi sikubona ngosonxiba iMedals
baziva njani ngelaa xesha ke ngoku nanku uyamane uza uyi-champion lunjani nje uvuyo lwabo? Yeah, udala kaNozala because uNozala ngoyena mntu ndi-close naye kakhulu ezibawendile. Yeah, ngoMaSibini. So uNozala ngoyena mntu ndincokola naye kakhulu, so uproud kakhulu nam proud kakhulu uNozala because ndisapota kakhulu bobabini nomakhulu. So ayihlobe aziva ngalo ndisiza nezinto ekhaya andinokwazi umdescribe. And kuye like kuye olu hlobo uhamba ngalo iba ngathi ungaphezulu kunobuze nemali. Ithanda kakhulu because uyayazi uba xa ndawusiphuma kuyo endawo right bamoshakele. Exactly. So then it's proud kakhulu because la manqindi andikhuphile ezintweni ezininzi zase-White City. So nam ke ngomnye wamapharapara because kukho iintwana ezemva kwam ezingamapharapara kula White City. So i-White City eronga ndikhuphe izinto ezininzi. If ndingangenetela kancinci ingathi ndake ndambona umamakho zange arefle match yamanqindi. Yabona iGhost ke ngokunjalo ke nami ivubulula izinto ezinqabileyo. Yatsho man umamakhe ndake ndambona iGhost yabona iyayingena ke umamakho namanqindi nesport. Khawusithi Superman ngomamakho nesport. Yintoni yena emchaphazelisa nesport because jonga the Ghost kule nto ithethayo. Mna ndazi lo mntu lona engumqeqeshi we-netball yabona nento kanti wakhathi Because ngabantu besport, Okay. into ehamba egazini lepha ekhaya because uNozala yena isport naye ngumqeqeshi we-netball. Yes. But naye ukhule igala i-netball ngokombalisa kwakhe ukhule igala i-netball. So nam le ndiyayothuka le ye-referee. Masiye kwezi medali ke ngoku-champion. Usicacisele ngezi medali etheni wayifumana usilwaphi? uno-youth and elite boxing ungaqala ngaye. Yapha eKapa le midlalo last year kunepheleyo bisi-District Games office phana bathi isitimoko bathi Cape Town Metro Open Boxing Organization yenye districts yapha eKapa. So ibiza selection zayo uzumela yona uze uyoparticipate ku-Western Cape Championship. So ndayifumana phana lena last year. Waqhakeza wonke umuntu ba kaloku xa uyi-champion ifanele uqhakeze wonke umuntu because oqhakeze omnye uqhakezele nawe lo useleyo ngumntu uzawudibana nawe umqhakeze. Injalo. So ndangena nee-boxers eziyi-2 phana. Ndangena nee-boxers eziyi-2. So ndangena nee-boxer ezendawo ke ndiyazilibala. Kodwa kwalapha eCape yawapha ephondweni. Yasekhayelitsha, okay, yasekhayelitsha. Ndangena nee-boxer yasekhayelitsha then ndayistopa first round. Wow. Yaziyekela phofu yazichithela because ndibethela kakhulu. Umthetho wakho ngumntu oyi-heavy party. Ucoach one builder because ijim esijimela kuyo ngoku kukho intsimi phakadini wadini because ukuqala kwethu saqala emasimini. Yes. Phana wasibhilda because apha besingenayo la equipment esinayo. So one builder so amandla ngibendinayo. Yeah. Xa ufikile kuyavakala. Kuyavakala. Ngathi kubetha amaswazi. Ngifika ibhanti ihlale ngathi ubethe isidema. Okay, lena yi-University Sports South Africa i-USA. IyangoDisemba yona last year nayo. I-USA ke lapho izi-championships ze-varsities phofu bathi zi-national ze-varsities. So i-varsities zonke zalapha e-SA ziyadlala. So phana ndidlale nee-boxers ezintathu. Ndidlala neyase-North West, ndadlala neyase-CBT apha eKapa CBT, ndadlala neyase-Durban yase-MUT DUT between those MUT Mangosuthu University of Technology. So nazo ndazibetha zonke. Ndazibetha ngebhoyز zona zonke. Hamba qhubeka champion. But nansi yona medal ndiyithandayo.
I feel like even though we bronze, I feel like all of us was wrong in it. Yeah, cause Sonke most ye-boxers zifuna uba phofu ngathi sonke i-boxers bane-wish uba i-SA champion. Wow. And of which uba i-SA champion is not easy because funeke uqale kwi-district ube kwi-province nakwi-province then uyomela i-province loo province uyimelayo uba nezinye i-province of which le province zikuyo yeyona itough e-SA. Eastern Cape. Eastern Cape futhi ngikhule ndla lapha mos before. So ngoku ufika udibana nabantu oqhela ubaqhekeza usakhula. Njalo. Even though i-bronze medal yankulu ndiyithanda futhi yona ndiyithandayo. So ngidlale kwelaa cala e-Western Cape then ndaselekthwa ndamela i-Western Cape eLimpopo last year. Then ke ngoku phana khange ndidlale kweziqala apha ekuqaleni ndadlala semi-final. Officially ndadlala nebhoxa yalapha e-Eastern Cape. Endiyaziyo uba yho izawuba yi-tough opponent yam because iqhekeze abantu balapha eCumbani. Kubani le box? Usoga libolo soga yaseBhayi. So Cha utrainwe eMonti. itrainwa phaa eBhayi la box. Officially eBhayi nayo enye Yaqhekeza. increasing la box. Hayi crazy. That is why he bronze medal because Wakubetha ke-points kwi-round esingaphi? Yeah, ngiyabetha. Hayi kodwa champion that means we so zizonke ezi-medals zakho zingaphi? Is 23. Yeah. And then ezikhathwa yile ndebe yeah. Which the trophy ndayifumana eKapa but ndandirepresenting i-Eastern Cape at that time. Ndandirepresenting so phana ndaba i-best box of the tournament. Ndadlala nebhox endayiphinda ngondifika eKapa phana ndayibetha so ndafumana le cup for i-best boxer. Ngofuthi i-best boxer ke iyazichaza yena odlalileyo sentoyini nale-tactics zakho zisebenzisileyo beziphucukile. Zithini iinjongo zakho champ nge-boxing ukuya phambili? Boxing abantu abaninzi apha elokishini boxing bayazi uba isisipoti esinemali of which mna ndisithandela uba sindikhuphe simbalekise ezintweni ezininzi zalapha elokishini because most yabantu xa bengekho busy sport baye batshaye notshaye xa bengenasport. So mna i-boxing ndizawuthetha ngeento zangoku not into Not ngomso, not i-future. Nothi like xa sendiyithene pro ndandabane-invest nathini okwangoku ndisafuna uba i-SA champion then ungena kutimu because next year the plan uya kwi-round robins of future round robins kulapho selectwa khona ngokuba kwi-team SA i-team SA ke ngoku yona i-boxers kwi-team SA zizona zine-access uya kwezi-Olympics neentonto kulula kuze uba mazingene because ziyaya kwi-qualifiers neentonto thina abantu abangekho team SA asikwazi because na this year bezikhona ii-qualifiers for boxers ziya kwintonto because kwi-Olympics most this year. Yeah. So ungena kwam team SA ndagqiba isikolo then ke ngoku ufuna uthenga because isikolo sesinye So kweyiphi level udlala kweyiphi level still kwi-amateur? sikwi-amateur. Okay. Ithini weight yakho ulwa kwi-flyweight ntontoni? Bandam. Okay. 54 kgs 54 kgs. Okay. Esinye se-struggle ke esiya emanqindini i-challenge esidibana Khawusicacise khawusibeke mhlawumbi siza kanjani ukuze ube si-struggle. Emanqindini because emanqindini sidlala ngee-weights kukho ii-weights ezizofuneka uzenzile so each and every opponent izikhangelela le weight ezaziba ayizofumana bunzima. So mna ndidlala ngo-54 official 54 ndiyasokola kwawumenza because even nangoku currently noba no-63 so I always drop like almost 10 kgs uya ku-54 and ke ngoku asiyidropi ngendlela e-healthy because asinamali of which ii-boxers ezi-right ezinemali
diet izithime futhi nemali yazo diet avoid ixesha elininzi thina we have ucinga la weight maintain kula ufuna ku maintain okanye indlela unhealthy esihlisa ngayo sometimes asiki ungena fitness kubaleka kakhulu because ku easy uthena professional because if ndiyafuna ndingaba sendilinde date nangoku ndithene professional akhona but ungena fitness yafila kubaleke kakhulu hlobo loba uthi uthena professional sewusaziwa kakhulu and ke ngosogene experience eninzi so that uthi ucompete ne-boxers overseas international ube uzazi baziperforma njani because if ndinothi ngokundithene professional ndingalwanga nabantu bangapha futhi isitali sabo sizapho nabo ukundibhida kancinci xa sendisilwa nabo even though ndinobabukela ngabi khona but at least xa ungenile walwa nabo iba khona experience oba ukhe wacompete international so I feel like baleka kakhulu ungena kwi-tennis ungena sewusaziwa nokwana kwi-professional unlike abantu abangena Montana professional nje kubalula no I think like kubalula no khawulezo ulwele amabhandi into because izinto zibalulekileyo abantu abaninzi bafuna ubhidlelekisa so yes ufumana amabhandi uzwaziwa lwahlobo xa ungafumani amabhandi andiyazi now umthwani body ibhandi hayi akho boxing alibawela awuzalifumana ithi ingoma yakho wena ungena ngayo eringini okanye ungena noba yiphi ingoma okhuthazwa yiyo ingoma okhuthazwa ngo lekwitshi lithini khona likutsho lithi makuliwe yo makuliwe nangala maxeka madala ayeke mani ikwenza ufile kanjani la ngoba into oyivayo setho ikuthatha ikubeke yayiva la ngomkwayo wona apha ku-lyrics zayo ithi makuliwe kuzodliwa bakuzanguzolika iyamkhuthaza nyani ba kuthiwa zindala zombini like ndikalani ba ya makuphume eyi-one apha but yeah okay Tana that's nice xa ungumuntu ozidibanisa nesport uba ngumntu okay alright ebomini zakho Uyasinda ezintweni ezininzi because yes le nto zayithetha unozala akayazi ke le nto because thuba lakho eli wait it unozala ndazi mna ndingumntu ongazange wakhe walibeka nolibeka emlonyeni libeka nolibeka emlonyeni ofit xa ukhula la peer pressure zibana nzitsho nabantu abadala kumso ndakhe ndayenza laa nto but okukhuleni kwam ndazibona uba ayikho right for mna le ayikho right but nakhona zawuthi le way yesport endincedileyo so ulutsha langoku if linozimanyana nesport kakhulu lingasinda kakhulu ezintweni ezininzi. Siyakubulela mani Mtshana elithuba sibe nalo kuwe lokuhlala nawe emakhaya podcast. Indaba ezimnandi azipheli and futhi ziwesi xa ungumuntu othanda uthetha njengami. Ngoku sifikeleleke apho sithi qonqololo siyayivala ke ngoku lenqwelo ifikelele estophini. Siyakubulela kakhulu ixesha lakho mani Mtshana. Salute Mahrutman. Nani siyakubulela mani ngexesha lenu enibe nalo nokuthi nihlale nathi nibe yipart yale conversation negalelo lenu enibe nalo kule program yanamhlanje. Apha ke besicelebrate okanye sivuyisana nomnye wabantwana bethu. Si proud ngaye champion ye-universities, champion ye-SA futhi sinqwenelela ukuthi angayongena kwi-team champion lapha eMahlathi abe yi-champion yento yonke enhle. Uyi-champion lapha eMahlathi unyanisile gozo. Eastern Cape Champion lapha e-Eastern Cape.